Batua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siang, Bu. Siang, Pak. Masuaklah. Iyo, makasih. Ado yang bisa ambo bantu, Pak? Bu. A tu, Pak? Iko dado ambo ko lah duo ari sakik, Bu. Ah, baa tu? Ndak tahu ambo doh, tolong pareso. Ah, lalok lah, Pak, di situ dulu. Bia ambo cek darah Apak. Samo sia, Bu, lalok? Apak surang nyo, ndak mungkin samo awak doh nak, Pak. Iyo, Pak, sakik ko mah. Ondeh, Pak. Panyakik Apak lah parah bana ko mah, Pak. Parah baa ko, jan sumbarang mangecek juo, Bu. Apak parokok berat? Indak. Atau Apak barek maningga rokok? Indak, tu samo jo tu nyo. Ndeh, ndak bisa Apak tu mangicuah ka ambo doh, Pak. Masalahnyo, hasil cek sampel darah Apak tu, nikotin rokoknyo alah malebihi dosis, Pak. Baa kok bisa model itu, yo? Itu mangkonyo ambo tanyo ka Apak, atau ado yang lain yang Apak isok? Oh iyo, baru takana dek ambo, Bu. Ah, apo tu, Pak? Mungkin gara-gara iko mah. Ah, apo tu, Pak? Ambo tu suko makan tambakau. Ah, makan tambakau? Itu yang labiah parah tu, Bapak.